Iya, baik kamu bang. Ya, baik. Nomo-nomo nih. Hei. Jadi mulai ate matutu, saat matutu tu hami songo nama karai. Tu jolo matutu bohadi hamu baru bebere. Boharong silok kono muna tu pariban muna. Ido? Unangan doni jolo si pak hamu dah hami namu. Oke mak? Nah, jadi mulai ate matutu. Mulai ate madi Tuhan nang songoni di hita salu. Nah. Rodo hami siap punguan isi bolon khususna wilayah barat. Jalai Sodo, Persadahan, Karawang Barat, Karawang Timur, doho Rengas Dengklok. Gokkor doho jauh-jauh dihamu hasuhuton markasi hotang. Ommaro hami. Molo hubereng diharoroni punguan isi bolon ngarameong di zaman kopi bang. Jadi alani dihamu hasuhuton tung songono pero punguata punguan si bolon khususna di tolu wilayah doho Persadahan setu hatta matutu mamasu-masu nang songoni di hamuna tutu hasuhuton saya kajang mau umur muna toka panai na itu dia kup nih ala namarulawonon khusus anggota wilayah Karawang Barat kami matutu songo pengurusna sesuai do pakatayot tadi hawa suhuton pasaton nami do perbuani holong songo tadani holong nami ima ulos sitoro rabu ulos nagajang jala ulos nahapal di hamu hasuhuton tung songo pe partodiniha ulos nani pasah ni punguan so tung arung nama kurangi di ramuna songon hatana tua-tua pada kolon nami menista batua mena perlinggoman ni sibor amat tadi batama na mertua risma hita di parorop jadi di hamu asuhuton neneng saur matua mahamu pangitut odo pe hamu nama buai songon pangolihon anak mulai ade mah nungai jalo hamu songon ulos pasamot ngai ihadang-hadak kamu jalanungan omma idok hatani halak batak omma rajai jalu ngasangak piham jadi martangyang may ito tutuhan asa tuhat tama tutu mamasu-masu molo senyupamu tulak kuna burjuhu ami petabu apalagi ito sakat ni rohamu nai nungabe setuhat tama tutu mamasu-masu se anggia ma lam sehat ma ito do lain alano parwahon sa lelengon kurang sehat dah muna dia jadi nga mangoli leku jala ibu musi bersih bolon jadi dang naise jadi sehat mah muna dua itu do lain saya tuh sama tuh mama masuk jadi Noel namailah dulu kau ya Noel ini datang ini dari tulangmu ini semua taunya mulai dari kecil mulai ikut bapak punguan simbol tahu mau kamu itu orang baik gak pernah kamu itu istilahnya selama kamu sebelum masih muda mulai waktu kecil pun gak pernah bandel tapi puji Tuhan ibu todo manang yala podo boru ni tulangmu kadu boru simbol udah tahu kan gimana mama kan begitulah boru simbol ya berdoalah kalian seperti yang dibilang amang pastor jangan ada dipisahkan selain kematian ya ingatlah itu
Jadi songoni maju nabo pasahat so mewakili sian wilayah barat. Ate. Jadi pasahat maju tu persediaan baru penuh di pasipul bapai mano. Maula ate mah perjolo tadok ketua mat tadi bata. Ima di salah halas ni rohatta apa ada dikion. Terlumomi metuhamu amang baru nami songsori na baru nami. Nunggalas roham nungan apa ada dikion na baru ate. Jadi di son haroro nami na baru. Amang baru rodo dongam musa pungun ima punguatta na tolu sektor jadi tersopiga pe torot niya bilang-bilang ni punguan ni si bol na dong di Karawang kita na tolu sektor alai ala partikiam mana baru sadatangiang do saluhu na punguatta apala diulata sadarion jadi dohonom ma son hatak niya tutua tuna baruku amang baruku ador haduka menah tug-tug lebu ador hatiti tug-tug ni horbo sai saruma tua mana baru kurang baruku satu nomor ni satu marnono mau tu jadi pengantin ya terima kasih puji Tuhan sudah terlaksana pesta kita pada saat ini dohon subere nami songsong baru nami sayang giat marumah tangga nasi turok kamu di jolo di masyarakat terlobi di jolo di Tuhan jadi sian horong ni tulang salubna manang punguan ni si bolon na salubna na dong di Karawang tung marlas ni roha do salubna di pelota apalari tikion asa de honom ma son hatan ni tua tidak men hodong salak hona mai bonan si koru sai tibu mahamu mangabing anak jala atau musema mango paboru mau tu jadi sasa di solumenah satu botean nang Roma kami so na pasaton hatatangiang nang pasaton akasilwa di tangan nami saya sa mahamu parurasa tu panggabian mau tu jadi na boru kurang nakining tertinggal nang tesepakati na boru doang boru sebenarnya ulos na di border do sabutullah siap bunga persadatai alai siya dos ni rohata jala om magatini tangiang na boru tumpe natin opa ni pamaretay pasatamian non song gatini tangiang nami siya hula muna balas maroha muna siyang giya mabere nami ng boru nami apalagi kion mang kita sa luna totong di ramoti amat tarebata jadi di babakku be salah panggonggop apa nanti kion dokema hatam para sidoli jala homan non langsung mamita gudang tak dari si panggonggop pida mau lihat mak mau lihat parjolo tung di taman dok mau lihat tuat perdengan basai siala di lehon do di kita hai pason boy marpung kita di tikion song-songan ni do nami tulay nami do foto nami mau lihat ma itu nung ngadi baik kamu pesta adat ni bere namion do namion sepanjang mau murmuna ate toda se kadengan ya kerja kima tujuan ni yoron song ni turu nami do bere nami saya percaya kok sama bere saya dengan dibikin jaga buru saya camkan baik-baik apa yang dikatakan pastor tadi di sana itu jadi cambuk buat kalian untuk mencapai nantinya untuk jadi keluarga yang baik dan bahagia untuk bisa dicari ke hari yang depan. Ate, jongon hatani na tuwa tong madono kurupani giring-giring men na tu kosta-kosta tubonan ni sikor. Say tumibu mahu mangiring-giring hu pangopa anak dohot boru. Nipatikum may nahujur di topi ni tapian. Say tu dia mahamu mijur, say tu si mahamuna daputan pacarian. mau tu Par musik nami alana hami par nasihat siyang baton do baik kamu majolo musiki na musik ni yang baton ni mau lihat ya Naya baton dengan apa namang dengan las paduhuma tulusa dan no Sira musik di Siraja Barna. tes Badan di Siraja Naib Baton. gabi mah Ya baik parnai.
Saria Barna, Ayo Barna, Sita Carolina, Sita Carolina, Marcioria. Ai mono, tu si malu pernah ini baiman, tu si marga, kamu sema, tu tanah kamu pernah ini baiman, di sini lagi. Ai mono, tu tanah papa pernah ini baiman, baru are, kamu sema, tu selatan pernah ini baiman, di sini lagi mu. Saria agora, anak di Barna, Sina Soyario aí, Tunga Soyario aí, Marcioria, Saria agora.